Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhite akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita pertangyangan na naing si paradiota songoni nang di jamita di hari Minggu di parminggota di tikio naing patol hasan nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu Ima di tanggal 3 September 2020 turpukta sian 2 Korin bin 2 ayat sada sahat ro di ayat pitu 2 Korin bin 2 ayat sada sahat ro di ayat pitu Duktakas hujaha hami turpukon jala posro hanami hamupe amanginang ikon jahamuna sahali saha rodi 5 hali talului ma akka naboi mangurupi ima ipola akka video songoni nang akka si jahaon na asing dokumen-dokumen na asing tau halma asalam bagas turpuki jala video na hupatu pahamion termasuk ma sada dalam nami mangurupi hita laho pamorahon jamitata. Judul di turpukta ima asiasi tu huria Jerusalem. Amanginang na perjulu di pikiran nami molo taingot nanidok ni parjamita martikibedo saluhutna adong do tiki laho manabur dungi muse dapot mati kina laho manggotil. Apostel Paulus nunga manuan manang manabur boni ni barita nauli di Huria Korintus nak pedang apalah hatop partubu ni boni barita nauli i dan apalah hatop belga ala godang dinasida akka pertentangan godang dinasida akka hamaolon dang say dapot hasadaon alai tuk pelambat tubudo berita nauli jala dihirim apostel Paulus mamuse parbueni parbarita naulion na pinatupani ibana maradopon huria na di Korintus asa takas tarida parbueni barita nauli di parange di ngolu ni nasida alai mulu say tahirim marparbuwe songon sada suaswanan daksay sude gabe mangalehon parbuwe na denggan amangin nang ido pesahat tami di tanah Jawa di resort na baru huingani hami di Huriatta gotong royong do akaruas ni Huria laho payason bagas ni Huria dungi adong masada hau idok nasahalak tabahamu main na ay sodong lapatan na jadi ron sahalak ngandok daung bah adong do parbuena ngidok sahalak naima ulu mar parbu do mana alai parbuenai tatungbui gabi alangon jala dang denggan nah marhitei marparbue pinang akka suaswanan alai say tahirim do parbue na denggan daksudi parbue makorhon haulion jala daksay sudi bui gabe menghasilkan macai hona tu pikiran nami di doksa sahalak marparbue dunian hawon alai dang menghasilkan ninna artinya dang bermanfaat marparbue do barita nauli di Huria Korin mubado perdalanan ningulu ni nasida aka pandangan ni nasida namar Tuhan dohot maka porsiai Yesus Kristus lam hehe alai dang dupetari da hasilna namar lapatan makorhon hanguluan manang marguna maradopon halak na asing alanima ditugihon Apostel Paulus patari daho kauma parbuye muna naung mubab ngulumuna naung dijalohong barita nauli rap mahamu doho Turia Makedonia na idok ni bana di son laho mangurupi Huria na di Yerusalem na haleon. Nah, Mulu tahatai taringot tua sini roha.
pangurupion. Sudedo hita sepakat. Mulu adong pertentangan teologi. Mulu adong akka perdebatan. Mulu adong akka hamaulon na mungkin berpotensi memecah dohot, berpotensi adong akka pertentangan di ruas di huria. Alai mulu ditaringuti para sinirohaon. Ikut sepakat do hita mandok. Paso maju perdebatan. Paso maju akka pertentangan. Tetapi tunjukkanlah buah dari iman kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Hamauliateon nirohatta. No porsea hita parbueni ha porseoni. Dapat tuduhun mahamauliateon nirohatta merhite parasi nirohao. Jadi takas do itaida nang di golusi ganopari pe. Misalnya di bangsota. Molo adok pihak hamaulon politik. Dohlan na asing di perdebatan ni antara daerah-daerah. Alai molo masa gempa bumi. Si urupan di sada daerah rupani itor saya sudido. Saya lupa doa ke perbedaan ini untuk sementara, untuk kemudian masing-masing menunjukkan kasih untuk membantu. Jadi ima nani hirim ni Apostol Paulus. Nang idohu pikir kami di ngolut tapi saunari, unang lalap akka gereja, nang hita, nang akka pandita, nang akka situa holan berdebat isi di Bibel tai, menonjolkan pemikiran menurut kami songonon songonandang bui. Itu bagus untuk mengembangkan iman, patuguhon haporsiaon dan ngalaho memecah belah. Tetapi hal yang terbaik dari situ adalah kemauan untuk menunjukkan kasih sayang yang tulus pangurupion songon parbueni haporsioni tutu hatta Yesus Kristus. Dipakai Apostol Paulus di son huria Makedonia na met alai sian hahurangan ni nasida boy nasida mangurupi. Apalagi mahuria na balga songon Korintus naggodang do pasu-pasu tu nasida alai dang tubuh do peroha mangurupi di sosoi Apostol Paulus ma otik manang nagodang nani lehon ni debatatu hita alai molo tak pakai gabe mangurupi parbue na panguluhon parbue na mga lehon pangurupion maradopon hala na asing gabe lam tambado las nirohatta lam tambado hadameon di bagasan dirita alanima dito gihon marsilehon lehon ito gihon Apostol Paulus huriai hombartu topik ni mingguta mangurupi sian nasa haholongan. Karena perbuatan kecil bisa berdampak besar. Otik pe dipikirata. Mulut talehon. Tanpa tasadari. Nunga mace arga balga dinasida na manjalo. Tong ringgas mahita mangalehon. Mangurupi. Songon parbueni haporsiota tu Yesus Kristus. Dakia marpogos halak na ringgas mangurupi. Dakia hurangan halak na ringgas mangurupi. Asal matubu di bagasan rohana. Way of thinking. Cara pikiran yang berubah tentang memberi. Dakholat tu dirina. Ala itu rob do halak nama kolit. Taksai dapotan hamoraon. Ala ni sudi pembahenan na marhite nama kolit. Nama mikir kon hola dirina. Memang di Indonesia hemat adalah pangkal kaya. Tetapi hemat bukan berarti tidak memberi apa-apa kepada orang lain. Tidak mengalir berkat daripada kita. Hemat tentu juga mengatur tata cara keluar uang yang kita miliki. Tetapi bukan menghalangi kita memberikan apa pun yang penting bagi kehidupan orang lain. Marsyurupan. Nah, ima ditugihon turpukot tuhita asa dong tong di tonga-tonga ni huriai songon nadok na teologi keseimbangan akan napogus diurupi napogus manangnya kon namora mangurupi napogus sejajar seimbang akan namargugo dak patujulohon guguna alai mangurupi nagale pe olo pahicator dirina jala ima na pinangido di terpukton asa sudi ruas ni huria mangulu di bagasan holong songon parbue na marlapatan
parbui na marguna na mangalihon hanguluan maradopon dongan.